Ndicela uthi nje ku ekseni icebo likaThixo lona awufi lingathinanga. Kukhwindwe lapha kuwe namhlanje othi xa uzijonga uyibona uba ndiyincamile. Into eyaprofethwa kuwe dala ude uSathane athi kuwe asasiprofethi wayebubuxoki. Kodwa ndifuna ukureminder this morning ba wena usekwela cebo likaThixo oprofethiweyo awuzufa kungenzekanga noba iminyaka iyahamba. Hayi kodwa isiprofetho sona asizofa. Isiprofetho asizocinywa mntu. Isiprofetho asizocinywa nangabantwana. Isiprofethweyo ngawe siza ukwenzeka noba senzeke sawuna 99. Hayibo yewena khakha uyobuza pha kuSara ubuze nakuAbraham kwaprofethwa. Secebeni likabani wena manje?